Fideo hyfforddi byr yw hwn ar becyn CAN bus modurol. Defnyddir y pecyn hwn ar gyfer hyfforddi myfyrwyr ar hanfodion y system CAN bus a geir ym mhob cerbyd modern. Mae CAN bus yn sefyll am rhwydwaith ardal rheolydd ac mae bws yn dalfyriad o omnibws ac yn cael ei hanfod mae'n golygu prifffordd ddata. Bod y pecyn hwn yn canolbwyntio ar geisiadau modurol CAN bus, defnyddir y math hwn o system hefyd mewn awtomeiddio diwydiannol, awyrennau ac ar gyfer offer meddygol. Dyma sut y bydd y pecyn yn eich cyrraedd. Dim ond ar ôl gwirio ei fod y gyd yn gweithio y caiff ei anfon at ein partneriaid. Yma gallwn weld yn union beth sydd wedi'i gynnwys yn y pecyn. Bwrdd y tadl CAN bus gyda cheibl pŵer, bwrdd gwefru a dechrau CAN bus gyda cheibl pŵer, bwrdd goleuo CAN bus gyda cheibl pŵer, 2 amalfesurydd, batris dros ben ar gyfer yr amalfesuryddion, heb anghofio canllaw defnyddiwr. Nawr eich bod wedi gweld yr hyn sydd wedi'i gynnwys yn y bocs, gadewch i ni edrych ar sut i fynd ati i roi'r pecyn at ei gilydd. Unwaith y bydd popeth wedi dynnu o'r bocs, yr unig beth sydd angen ei wneud yw plygio'r ceibl pŵer i'r byrddau gwaith a sicrhau bod cyflenwad trydan ar gael i'r byrddau. Nawr bod y pecyn wedi osod ac yn barod i'w ddefnyddio, gallwn ystyried ymgymryd a gweithgaredd. Mae modd gwneud un o'r gweithgareddau symlach ar y bwrdd dechrau a gwefru. Yn gyntaf, dylech adael i'r myfyriwr ddod i arfer ar bwrdd drwy ddechrau peiriant a gwirio sut mae popeth yn gweithio. Unwaith y bydd y myfyriwr yn gyfarwydd ar ffordd y mae'r bwrdd yn gweithredu, gellir cynnwys NAM yn y bwrdd. Am y rhestr lawn o ddiffygion ar gyfer y byrddau, edrychwch ar y canllaw defnyddiwr. Yn yr achos hwn, byddwn nhw mewn osod NAM 4 i'r bwrdd. Cyflawnir hyn drwy bwyso'r botwm coch ar ochr y peiriant, nes bod F4 yn cael ei arddangos. Mae'r NAM hwn yn efelychu problem gyda'r eiliadur, gan achosi'r batri beidio a gwefru pan fydd y peiriant yn rhedeg. Gellir cadarnhau bod yr eiliadur yn ddiffygol mewn 2 ffordd. Yn gyntaf, bydd batri'r car yn dreinio'n araf tra'n rhedeg, fel y dangosir ar y medrydd hwn. Yn ail, gellir defnyddio'r amalfesurydd i gadarnhau na fydd lefel y batri yn codi'n uwch na 12.5 volt pan fydd y car yn rhedeg. Pan fydd eiliadur yn gweithio'n gywir, mae'r batri yn dangos dros 14 volt i ddangos ei fod yn gwefru. Gellir dangos hyn drwy gael gwared ar y NAM a dangos bod y foltedd yn codi uwchlaw 14 volt pan fydd y peiriant yn rhedeg. Yn gyntaf, gwnewch yn siŵr bod yr unedau wedi'w plygio a bod ganddynt bŵer. Y peth nesaf i'w wirio yw bod yr holl flociau cysylltu yn ei lle. Dyma'r unedau plastig bach di sy'n eistedd dros y piniau. Yn olaf, os na fydd yr amalfesurydd yn newidiwch y batri a rhowch gynnig arni. Ar gyfer unrhyw faterion nad ydyn nhw wedi cael sylw yn y ffilm fer hon, cysylltwch â'r tîm troi eich llaw ar dim 1 554 748 111 a fydd yn hapus i helpu.